Kiambo tekeno kweno ontono kangu wa Kongo diantotela mono mwaneno mono anlekeno mono kundeno mono entekolo mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ayatuma kuza tumbuluila mnandinga ya kikongo kiako kyangani kia kumbuta kinamvudi mbuta iwao kikilu yeto Kongo tuzolango vovela kiako kyangani kiako mbuta ngizi didiaka mpasivo twamoke na kaka mamundingeto ya kikongo mpasivo twavuatu muna kaka endingeto ya kikongo yekinkulu kieto kya yeto a Kongo ingeta we luna mavimpyo eno koko mono kikilo kwako muna luzolo lwa mfumu nzambi tuna mavimpi tuna tomafulu muna kiambote ingeta idina vungizi didiaka yemoko kyankaka ovo yomalongi kwa yeto kaka wana ndumba yowana matoko mwana ndumba vo mwana toko otu kwenda zola ningi mnanzila olu kwenda zola ningi mnanzila kadi enzola keisola nga fulu kya giantikilako kya kala mnakalo lulendi giantika moko ikilendi giantikila kwa nyovavana kya kala kuna lufwa kya kala kuna nkinzi kya kala vo mwamunzila miansinga vene wantu bazolane na kwa munzila miansinga mitomiami bazolane mpe enzola mpe isimbidi kwani bavwende mpe au bavangidi ekanda dia ikala kwa nindikala kanti ediambo ngizi divo velo vava dina ditadi divo kina lukwenda zola ningi olu giantikange moko keno kifete giantikilanga muna ludi tukalanga ye ludi kina tugiantikanga ongewa mwana nkento voa utakala kusueki mwanako kumoni nsoniko mbote kuto yakala katambudila unangeye winina voa utakala kusueki mwanako ongempe wa mwana yakala voa utampekala wana kunaya kubasweki kufete vovesa kikilo waeni ndumba utakwenda kembi vomono wanchide wau isedia wana nkalanga isedia mwana ikalanga oyani ndumba mpe kutonda katulanga munantuanivo mono omuntu ndwayu ngita diayano omuntu ndwayu ngita moke na yani wana kena yao ongempe wa mwana nkento kumonikovo kinavo yani tata funtu nzimbuke na zao voi mvovese kaka voya utakala kekuntala diakako kekunzola diakako ke ubembola kekumbembola bikaya bako mwana yasweka yavovaka kavo ndio mwana santanga mwana mpange amewafwa ondio mwana nleke ame kiongolo mwana kukwa ndonga ya wana makento kikilube vangilangao sungula kutu vo idivo yakala dia kumputu dinzolele wauta kwa nikala mwana ni mosi wana baboli ubakide wana ubaswekele ubakide wana uswekele jambu danki kenda kako kumputu yakala dia kumputu nzolele wau kalendi za yakovo ya utakala kinanluako kwa kuna yikwa kuna nkwenda kunzaisila vo mono wana nkalanga yao mono mwana ikalanga yandi kedia mboteko kuna ngiantikilu ya zamboke neno zeno kuna ngiantikilu anzoleno yikwa kuna tufete tete lange dioko tukato idi mwanzi kuna tutete lange dioko kuna ngiantikilu yikwa kuna tufete kato dilanga imwanzi kesako fo ngeyo bakidika ke dioko okato idika ke titi omwanjo sisi dio vanankati kembote koyoyo tufete vovange ziko tufete vovanga eludi mpasivo eludi kya tukitula mfumu kadi kento ya hingi ikalanga igiantikile izolanga giantikila enzola munaluvuno ogwa kaka mono kutu kya zaidi yakala kwa ntidio wao tukaya utukila kya zolele yakala kwa kizaidi yakala kwa kiongolo muntu wa utakala
mwana muntu wa utakala wana wanki utakubaswekela oyakala ukuzola kafete kutonda ye wana unabevovange kinga na kitewanga vovozola nsusu zolampe ye tuvi tuandi. Oyakala ukuzolanga kafete zayavo omadi ya masamba utakala wana ntano kutukena ya. Kafete tambudila ezitu kia kina kia ntano wana. Mpasi vombazi dikadi ko vovonko tele munanzwani onge voko tele munanzwani utavovavo osedia mwana ndioyo kwe ikena osedia mwana ndio yani pikabake zitu kiandi. Kadi mambu lolo mekalanga ke muntu mmosiko zolanga vo munazimu kiame ya uta ye yakala kinga andi tuavamba na bosingo na guta diaka kundama nkakankatu. Mambo mpila mikalanga tanzanka ko yakala utayandi mvuka mikwandi wakatula kakivumu muntu viditi tanzanka ko yakala wafwa tanzanka kanda dia yakala kidia gyangala ko kabazola ko idina da elongo leno lafuila kulendi sasuekanga mwana ngeyo utidiko wabasueka diamdianki njila mputo widi kumputu yakala dizolele mwamunjila miansinga kumputu kekalanga ngeyo kwa kunontima ukatu kidivana fulu bikaka kayanza isafu kia utidiko muno vondo weke kwa kuna muno mosinuana ya bokelesa wana mikantiani kekubaza ila kakavo ale kiame keluvangi dinge diambu diampile yoyoko vozolanta falomba bwaetai oyakala vozolele kafete bwaetai kiakina kadi ntafalomba ngeye nkento etai yako yuwanako mbila mosi mpe kundambwa kitata kina utamona vwendumba yita lezi minakaka endumba kadi wambote onge wadi utila kwa kukala kunambazi ekento yako yankaka ovo yonkento wako yankaka wakina vowidi kaka vumwana ndumbo ndo aina kautidiko omwana ndumbo ndo aina ekanda diawu dinjimbu bemonekanga zao ngeyo baki dio wana oswekele kia utidiko diambi luvanga ngoyeno wantu luvangilanga oyeno kalavangi dioko lufete vuvange ziko lutete dioko lukatulange mwanti kadi luvunu enjola voi yanchikidi kaka muna luvunu zayanga vo enjola ya onjono kani kutokotele munankati kwanzo luvunu ye luvunu kaka lukalamu eludike kikalamu luvunu kalaka kalukala kadi ofete toma singi ke luvunu lwako lwaluna mpasivo wenda lwawu hate kuna kwa elemfu kanti kina vobe vuvango luvunu nswalu lukuizanga eludi kikuizanga malembe eludi bosikaka kiluaka bosikaka oluvunu lwakulukuiza tumbu kavo luvunu kikilo ndio vuna kamvuna kadi ambu tabavo vavo vuna luta vo telamaka katumbuko tumbuka wongeye omuntu kutungeyo ovunini yovuanda yani munankati kwanzo wewawu lundi lakako luvuno lolo sungula kutu lwa mwana kelwa mama nkaka kuvuma kanti lwa wana vo lwa mwana diamdanki nkento mose mwene wambote walezi mina kadi volu vondele mwinda yani kwa misange enzo onsono nzo ilia ni lezi mina kadi kwa yani nkento kusakindi yani ndio ntete ya mbaka kikilo ndio mfite kumvuna kaka lo yambulango luvunu munangi antikilu zanzo lenu enzo lavo yantikidi kaka muna luvunu
zayango vo mama onto no mateka mamikala mnankati kwa nzole mama onto no kemikala masinga mako kadi fete entangwa za onto no ngemmosi fete to masingi kanaka kemvovu myako fete to masingi kanaka ke mambo mako diamdianki watoma sweka watoma singi kanga oluvunu lwako idinavo kemboteko munavunanga munankati kwa nzola vowa utakala vova wa utakala vowa fuilo akala vova mpe afuilo akala vo kwa utidiko diamatondo kia utidiko ameko idinavo idiambo ngizi didia unu kadi oluvuno lolo lunatanga mambo mayingi kunantwalo unu vunini kanchombazi oluvuno lolo kuzeko nkia diambo kikiludina diampoena dilende kuza vanga idinavo tukalanga yengango tukalanga yentona tukalanga yekimuntu na tukonda wawa ningi munanzila zetu tukalanga ye ludi tuvova ludi kia tukitule mfumu tutetange dioko totumakatulange mwanzi omuntu nduna ukuzola omuntu nge utambudila nge fite bwa yetai kiandi omuntu mpe okuzola yani mwana yakala kafite bwa yetai yuwauna difuanukini idinavo munanzola zetu tufite tuma vovanga ziku kia tukitule mfumu lutoma sala yoyo